سلام علیکم. سلام علیکم. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. خب 5 نفری شدیم. وارد شدید. خوب. شیخ الادریس. اوکی. متشکرم. همچنین استاد منتظر آقای حافظ ترجمه مترجممون. مترجم هستید. خب حالا شما که بلد هستید هم فارسی هم. بله درسته ولی گاهی صدای شما خوب نمیشنوم اینجا. صدای من خوب نمیشنوه. چرا؟ شاید اون یعنی کم صدای. الان چی صدا خوبه؟ الان خوبه. ببینیم منتظر کانکتینگ تو اودیو هستیم. شیخ ادریس. حالا اگر سوال خودتون دارید بپرسید الان میاد اونا. الان که میشنوید شما. بله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan-kawan. Ustadz mengatakan jika ada soal pertanyaan dipersilakan. استاد سوالی دارم این که ما مثلا تعریف گرفتیم یعنی به عنوان پدر جامعه شناسی اسلامی بوده است با اینکه ایشون در وسط یعنی قرنه های اسلام آمده یعنی منظورم که ما مطالعه اسلام که پیامبر محمد صلی الله علیه و آله و سلم و در اون دیدیم که منابع زیاد و حرفه های زیاد دیگه درباره جامعه و یعنی مبانی ها یا چیزها من تا حالا شنیدم که از علوم اجتماع آن چیزهایی که نظریه هایی که مطرح کرده شروع میکنه از مثلا ابن خلدون مطرح شده به عنوان پدر جامعه شناسی بدون این روش مطرح دادن نظریه یا تئوری در اسلام باید ما میبایست که منبع اصلی را باید ما جوری مطرح کنیم که یعنی مثلا پیامبر اسلام نه به عنوان فقط پیامبریه یعنی انسان ما باید اگر ارزش داره یک دانشمندانی باشه برای طرح نظریه که همیشه بر مبانی نظریه ایشون یعنی اون دانشمند تکیه در یک علوم مثلا صحبت بشه چرا ما از خود پیامبر از سطح اول نگذاشتیم که به عنوان انسان کامل مطرح میکنه نظریه های یعنی به طور کامل البته ما میتونیم یعنی بگردیم در این نظر در چیزهایی که پیامبر مطرح کرده ولی این دانشمندان مسلمان مثلا که مطرح نمیکنه به عنوان انسان اولین مطرح کننده مثلا در یک نظریه در تفکر اسلام پیامبر اسلام را مثلا فقط من شنیدم اونطوری از امام خمینی از مثلا آیا این یعنی تفکیک روش تفکر متفکران دینی یا متفکران ساینتیست اونطوری میشه شکافته میشه میبینیم این جریان طرح مسائل اجتماعی در صورتی که ما اسلام خصوصا در اجتماع اسلامی
ما باید طرح کنیم که نظریه هایی که طرح بشه از اون منابع حرف بزنیم دیگه. مثلا امام خمینی چرا ما به عنوان یک دانشمند ساینتیست مطرح کنیم اگر میخوایم جداش کنیم که از یعنی خصوصیت روحانیتش. اونطوری منظورم چی میشه نظر جناب عالی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به این ملاحظه بفرمایید که ما سخنمون از انسانهای معمولی و عادی است، نه از پیامبران. اگر که شناخت جامعه رو از منظر پیامبران بگیم، خب خانه‌خواه ما باید پیامبر رو اولین جامعه شناس بنامیم. ما بحثمون به انسانهای معمولی است که بهشون وحی نمی شود، نه اینکه پیامبر بهش وحی میشه. توی قرآن هم خیلی از مطالبی هست که یه نوع شناخت جامعه را به ما میده دیگه، ولی خدا نخواسته جامعه شناس باشه. جامعه شناس هم هست ولی زبان و بیانش متفاوت. البته اینجا که ما ابن خلدون را گفتیم، منظور اینه که یه انسان، یه متفکر مسلمان در پاسخ به این سوالات تحولات اجتماعی این حرف را زده، ولی تو حوزه‌های دیگه هم خب فیلسوفان هستن، مورخین هستن، سفرنامه نویسان هستن، مردم نگارها هستن. بحث بشر عادی و معمولی است که روی کره زمین زندگی میکنه. سخن به بحث از اونا هست. البته ابن خلدون اگر خاطر شریفتون باشه، منابع اصلیش را از صحبت‌های پیامبران و قرآن نقل کرد. اگر خاطرتون باشه میتونید یک بارم اینو مثلا خودتون نگاه کنید کتاب رو. بنابراین اینا متناقض با همدیگه نیست، نقد همدیگه هم نیست، بلکه دو تا مسیر متفاوت. ولی پیامبران وظیفهشون هدایت بوده، نه تأسیس یه علم. قرآن هم وسیلهش، میدونید که تو قرآن بالاخره مسائل متعددی وجود داره. اصل اول برای قرآن هدایت بشر، ولی خب تأسیس همه این چیزا تو دنیا رو به وسیله خداونده. اگر خواست توضیح ترجمه کنید ترجمه کنید. Baik. Tadi pertanyaan saya berkenaan dengan kenapa setiap pembahasan teori-teori dalam kajian ilmu tentang sosial ini senantiasa mengetengahkan orang-orang, hatta sekalipun pembahasan itu berkenaan dengan teori-teori dalam dunia Islam, di mana seperti yang diketengahkan yaitu dikenalkan bahwa Ibnu Khaldun adalah sebagai bapaknya ilmu sosial dalam literatur pemikiran Islam, dan kita membanggakannya di hadapan pemikir-pemikir yang lain atau di barat, di dunia barat. Justru walaupun mereka mengklaim diri mereka yang menemukan ilmu sosial ini, tetapi kita dengan istilahnya peninggalan yang konkret daripada Ibnu Khaldun mencermin, dan mereka juga mengklaim bahwa Ibnu Khaldun adalah merupakan mamba mereka. Tapi yang saya kemukakan di sini sebagai satu pertanyaan yang diherankan, selama ini kita mendengar dari para pembedah ilmu-ilmu sosial membentangkan teori-teori itu senantiasa atas nama diri mereka, kemudian mengemukakan nama-nama tertentu seperti Ibnu Khaldun sebagai tokoh atau sebagai bapak daripada ilmu sosial. Padahal kita tahu bahwa kehadiran Islam ini sudah jauh daripada zaman mereka ini. Ibnu Khaldun kan pertengahan abad-abad kedatangan Islam sudah jauh. Jadi kenapa kita tidak membentangkan sebuah teori yang sejak diasaskan Islam itu menjadi teori yang
kita percaya bahwa Rasulullah, kalaupun kita tidak menganggap beliau sebagai istilahnya ilmuwan, karena beliau mendapatkan wahyu langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi apa yang disampaikan oleh Rasulullah itu jauh lebih konkret daripada hasil-hasil pemikiran manusia biasa, namun dia memberikan juga sebagai teori-teori yang konkret dan mampu untuk memecahkan permasalahan sosial kita. Kenapa tidak dibentangkan dari awal pembicaraan tentang masalah kemasyarakatan ini, nama-nama nabi dan tokoh-tokoh besar yang ada dalam perjalanan Islam ini tidak diketengahkan menjadi para penengah atau para pemula teori-teori sosial dalam Islam. Justru nama-nama lain yang tampil, yang istilahnya kita pun tentu saja membanggakannya. Tetapi semacam ada satu kondisi yang tidak sinkron dengan perjalanan sejarah yang kita miliki. Kalau kita menelusuri ilmu sosial ini sudah lama dibentangkan dalam Islam, dan kedatangan Nabi adalah membicarakan tentang masyarakat, tentang sosial. Tetapi kita tidak menjumpai pemikiran-pemikiran atau satu konsep yang justru dibentangkan sebagai konsep yang ilmiah, seperti saya contoh Imam Khomeini pun berbicara tentang masalah sosial. Tetapi Imam Khomeini pun tidak dibentangkan sebagai satu penemu teori-teori, padahal beliau telah membuat sebuah gerak sosial. Nah, Ustadz menjawab, betul bahwa Nabi adalah segala-galanya sebagai sumber daripada pemikiran Islam. Masalahnya sekarang kita berbicara sebagai manusia biasa yang tidak punya potensi hubungan langsung dengan Tuhan, dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini yang menjadi sorotan utama oleh ilmuwan, oleh ilmu sosial. Jadi sebuah kepakaran dalam menganalisa masalah kemudian membentangkan menjadi sebuah teori oleh manusia biasa. Ini saya garis bawahi, sangat perlu untuk difikirkan kembali. Jadi rupanya pengkajian kita berkenaan dengan yang disebut dengan manusia biasa, ketika dia mampu mengkaji atau menelaah, membuat sebuah teori, itu merupakan satu kepakaran yang perlu kita banggakan. Namun perlu kita pikirkan lagi, selidiki lagi, apakah betul ini pembicaraan ini betul adanya. Apa masalahnya kalau kita berbicara mulai dari asas? Itu seperti itulah yang Ustadz mengatakan bahwa kita dalam rangka berbicara sebagai manusia biasa, walaupun memang yaitu dengan Al-Khaldun juga dalam perbicaraannya tentang ilmu sosial, teori-teorinya juga mengetengahkan kata-kata. Ini yang membuat saya jadi terbangkit. Kenapa tidak keseluruhan? Kenapa sebagian-sebagian saja? Kita kenapa tidak mengkonsepkan pembicaraan kita ini mulai dari asas datangnya Islam? Kalau mau berbicara berbagai ilmu, jadi harus asasnya sana menjadi satu kaidah, kemudian dilanjutkan oleh para pemikir-pemikir yang manusia biasa ini. Itu yang saya permasalahkan. Bale Ustadz. خب دست شما در نکنه، متشکر هستم. مترجمم که نرسید به ما درس Ini omade. ماشاءالله ماشاءالله. خوش آمدید. سلامت باشید. مقدار مشکل آنتن داریم. آره راست همینجوریه. من یه سوال فکر کنم سرکار خانم فاطمه پرسید، لیست فاطمه، اگر اشتباه نکنم.
حالا اگر دانشجو دیگه هم سوال دارم من هستم خدمت شما، تشریف آوردید خب بهترین رد و بدل بشه. اگر نسبت به درس‌های گذشته موضوعی هست من هستم خدمت. Kalau ada pertanyaan yang untuk pelajaran yang lalu silakan. Terima kasih. Kan soal itu Ram. بفرمایید. Ustaz Hafid. Saya pernah membaca dan mendengar tentang konsep ummah secara ya Nabi Muhammad Rasulullah tidak bicara ataupun menyampaikan wahyu terkait dengan hal-hal yang umum ya, ilahi, keilahian, tapi yang kemudian menjadikan konsep-konsep sosial, konsep-konsep ilmu yang rasional, yang duniawi itu dilakukan oleh para sahabat dan para penafsir, termasuk konsep ummah yang saya baca itu. Konsep ummah pertama kali dibuat ataupun dikonsepkan itu oleh Umar, gitu ya. Jadi oleh Umar radhiyallahu an yang pertama kali membuat konsep ummah yang kemudian menjadikan negara Islam. Gitu. Nah, saya ingin mengkonfirmasi itu aja, Ustaz. Bagaimana kira-kira tanggapan? Demikian. من منتظر ترجمهش هستم. Allah, Ustaz Hafid رفته بیرون. چی گفتن ایشون؟ سوال چی بود؟ گفته که این من در یعنی کتابی خواندم درباره نظریه امه، این کانسپچوال امه، یعنی ولی این نظریه برداشته از تعالیم اسلامیه، یعنی از پایه صحابه که معلوماتی که از پیامبر شنیده و این کتاب یعنی اعتراف میکنه که عمر بن خطاب کانسپت یا نظریه امه را مطرح کرده. این چیه؟ درسته؟ اون شما فرمودید چی؟ به نظر شما چی این ادعای این طوری شد؟ من فکر میکنم که یک کتابی دکتر شریعتی داره، جامعه امت و امامت دکتر شریعتی، اون حتما بخونید. من سندی ندیدم که عمر این کار را کرده باشه، چون عمر سواد این بحث‌های نظری رو نداشته و سوالایی هم که براش مطرح می‌شده میرفته از امام علی می‌پرسیده. بنابراین من ندیدم. حالا اگر سند دیگه دارید بفرمایید. من اینجور سند ندیدم و فکرم نمی‌کنم که اون بحث‌های نظری رو وارد شده باشه. اساسا بحث‌های تئوریک و نظری یه پشتوانه فکری قوی‌تر از اون می‌خواد. ولی امت ممکنه که بحث‌های از پیامبر نقل کرده باشه، ولی من نمی‌دونم. من خیلی nemikham اینجا واردش بشم. Sebenarnya saya juga tidak menemukan sanad yang berkenaan dengan pandangan atau teori yang dikemukakan oleh Umar bin Khattab berkenaan dengan masalah teori ijtima ini atau ummah ini, karena diketahui bahwa mengeluarkan satu teori atau pemikiran itu memerlukan kekuatan berpikir yang kuat, sedangkan diketahui sepanjang pemerintahan Sayyidina Umar ini kan senantiasa apabila ada permasalahan-permasalahan selalu merujuk kepada Sayyidina Ali, dan ini saya rasa satu ketimpangan yang dibentangkan. Saya sampai sekarang tidak menemukan sanad yang kuat berkenaan dengan ini. Yang saya tahu ada
Ali Syariati juga menulis umat dan imamat. Namun pembahasan-pembahasan yang berkenaan dengan hadirnya Sayyidina Umar sebagai membentangkan pandangan-pandangan berkenaan dengan masalah-masalah sosial itu sangat jauh, sebab dilihat daripada fakta sejarah yang ada bahwa di samping senantiasa kondisi pada masa itu, kalau ada permasalahan-permasalahan, Sayyidina Umar akan merujuk ke Sayyidina Ali, dan hal ini ada disampaikan dalam hadis-hadis kisah sejarah dalam mamba Islam. Kemudian mungkin Sayyidina Umar menyampaikan semacam nakal daripada pembicaraan hadis-hadis daripada Rasulullah, kemudian beliau menjadi periwayatnya. Dalam bentuk itu mungkin terjadi, dan saya sampai sekarang tidak menemukan data-data itu, dan saya pun mungkin tidak dapat memasuki pembahasan ini. Demikian Pak Ubed. Mutasyakirim Ustadz. خب بهترش درسش اگر tidak ada pertanyaan lain, silakan dipertanyakan. Kalau tidak, saya akan melanjutkan pembahasan. خب سوالی ظاهرا نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. Ustaz bebasir, ini mau 4 nafar هستیم، 2 نفر اون خانم لیس و آقای حافظ نیستن. منتظر بمانیم. چند لحظه باید ما اطلاع بدیم، زود بیان برمیگرده. خب فکر میکنم بهتر شما صحبت کنید. ما شروع میکنیم، حالا خیلی درس نمیدیم. بله. مثلا شما عرض کنم که اگر ملاحظه فرموده باشید، ما درس نظر جامعه شناسی رو سعی کردیم که اولا وجه مشترک همه جامعه شناسان را بگیم که این تقریبا 2 سوال بود که براتون توضیح دادیم. بعد دوره به دوره هم بحث را رسوندیم تا قرن 18 هفته قبل. یعنی اول یونان را گفتیم، بعد روم را گفتیم، بعد دنیای اسلام را گفتیم و حساب چه مشخصاتی داشته و چه اتفاقی درش افتاد. رنسانس رو توضیح دادیم تا اینجا که من میدونم. در قرن 17 و تغییرات قرن 17 در قرن 18 به در واقع نتیجه رسید و توضیح دادیم که هفته قبل که به هر حال قرن 18 اسمای مختلفی داره، ولی من معتقدم بهترین اسم برای قرن 18 قرن تاریخ و انسان. این چیز درک منه که از مطالبی که تدریس کردم و تحقیق کردم معتقد هستم که در واقع قرن 18 قرن انسان و تاریخه، چرا که اساساً در این قرن انسان بیشتر بهش توجه میشه، حقوق بشر مطرح میشه و اروپایی‌ها بیشتر برای مستندات خودشون به تاریخ رجوع میکنن. در حال چیزی که هست، اتفاقاتی که تو قرن 18 افتاد زمینه را برای شکل‌گیری جامعه شناسی در واقع آماده ساخت
یکی از اتفاقات که افتادی بود که انقلاب صنعتی و انقلاب سیاسی در کشورهای اروپایی پیدا شد. انقلاب صنعتی خب تو انگلستان اتفاق افتاد، انقلاب صنعتی توی فرانسه و انقلاب سیاسی هم در فرانسه. در واقع فرانسه هم توش انقلاب صنعتی رخ داد، همین توش انقلاب سیاسی اتفاق. توی آلمان حادثه خیلی مهمی رخ نداد. خب اینجا گوشکند که تقریبا به لحاظ زمانی، در واقع به لحاظ زمانی میگن که در تاریخ، یعنی در قرن 18 متولد شده، یعنی در تاریخ 1798 میلادی و فوت کرده. به هر حال حوادثی که توی فرانسه اتفاق افتاد از نظر کند نیازمند شکل‌گیری علم بود که به این اوضاع احوال نابسامان سامان بده. میخواد ترجمه کنید شما تا هم بقیه‌اش. Kita telah membicarakan berkenaan dengan pembahasan-pembahasan yang lalu. Kita telah memasuki pembahasan Renaissance pada abad pertengahan, kemudian perkembangan-perkembangan yang terjadi pada abad pertengahan hingga abad ke-17, dan kita memasuki pembahasan sekarang pada abad ke-18, di mana terjadinya revolusi sanat atau revolusi produksi. Dan ini adalah satu perubahan besar yang terjadi di dunia, dan saya menamakannya sebagai era sejarah dan kemanusiaan. Banyak hal yang terjadi pada abad ini, dan di sini juga diutarakan adalah seorang sosial yang bernama Kant sekitar abad ke-18 pada tahun 1000. Ini saya tak dapat dengar sangat ini, nanti kita akan cek balik. استاد یک لحظه من زیاد نتونم صدای شما قشنگ بشنوم. چیکار کنیم پس؟ این آقا نمیاد. منتظر آقای حافظ منتظر بشیم. آره خب باش، پس منتظر بشیم حافظ بیاد. حالا شما میتونید Boleh callingkan ke itu Ustaz Hafid. Kalau di calling berarti saya keluar dulu, Bu. Jangan di SMS aja.
کرده کلاس را بفرمایید تکرار میکنی. اون آقا حافظ اومد. آقا حافظ بریز ابو حافظ. حالا هر سلام اومد به استاد. من بگه خودش. سلام علیکم. این مشکل ما امروز همینه دیگه، اینترنت ما. حل شد یا نه؟ الان وصلیم ولی چند دقیقه دیگه دوباره اینجوریه. با ما شوخی داره حتما. آره دست کنه. ما با شوخی میکنیم. حالا اشکال نداره، هم موقع بود. چشم. چین تماشا میکنیم چیکار. ببینید من از اول بگم بحث رو. بحث رو یه مرتبه از قرن کردیم که از یونان شروع شد، بعد روم رو گفتیم، بعد دنیای اسلام رو گفتیم، بعدش هم رنسانس رو توضیح دادیم، قرن 18 رفته قبل و مونتسکیو هم توضیح دادیم. این در واقع دلیلش اینه که خواستیم بگیم که فکر نکنید که اروپا یه شبه مثلا یه لحظه‌ای یه خیلی با علم شدن. نه، علم در همه جای دنیا بوده. اروپایی هم حالا یک کمی کار کردن، یک کمی که بنابراین ما هفته قبل تا قرن 18 رسیدیم اگه خاطر شریفتون باشه. تو قرن 18 ما اسمای مختلفی را به کار بردیم. اسم قرن 18 گفتیم بهترین نام اینه قرن انسان و تاریخ. یعنی انسان در اروپا تو قرن 18 به انسان نظریه همانندی انسان ها رسید. قبلش معتقد نبود. الان هم اروپایی ها یه جوری دیگه هستند. در زبان طرفدار انسان همانند هستند، در ذات و عملشون نجات پرستن. اکثرا هم، نه حالا همه، اکثرانشون اینجوری. مونتسکیو هم مورد بحث قرار دادیم. خب اگر شما سوال داشتید بپرسید، ولی خب مونتسکیو رو به جامعه شناس نمیگن، گرچه برخی میگن جامعه شناس هم هست، ولی ادعای نظری نداره. درست کنید چیز مونتسکیو نداشته تا حالا. ما این terjun ke teman bagus. Ustaz mengatakan bahwa kita pelajaran kita ini, mata kuliah kita ini membahas tentang ilmu sosial bukan dari abad ke-18. Kita sudah membicarakan tentang ilmu sosial ini dari pemikir-pemikir Yunani kuno sampai kemudian pemikir Romawi, bahkan juga kita membicarakan tentang pemikiran tentang yang berkenaan dengan ilmu-ilmu sosial berkenaan dengan para pemikir abad pertengahan. Eropa telah berhasil untuk menguasai atau panjang. Kemudian kita juga sempat membicarakan tentang abad ke-18 dan saya secara pribadi menyebutnya ini istilah dari Ustaz sendiri bahwa beliau lebih senang menyebut abad 18 sebagai abad manusia dan sejarah karena 11 di Eropa itu selalu disandarkan kepada pada sejarah. Bagaimana orang-orang Eropa memiliki pandangan bahwa manusia itu sekarang setelah abad 18 memiliki pandangan bahwa manusia itu sama. Ya, mereka memiliki kesamaan dan dari sinilah kemudian muncul hukum-hukum atau aturan-aturan piagam-piagam yang diakui dan untuk kemanfaat seluruh bangsa di dunia. Walaupun secara prakteknya mereka masih tetap pada cara-cara yang dulu dan menganggap bahwa diri mereka adalah yang paling berkuasa dan yang paling layak dan paling mulia terhormat dibandingkan bangsa lain. قرن 18 دو تا حادثه خیلی بزرگ رخ داد که تاثیر زیادی رو اروپا داشت. یکی انقلاب صنعتی است، یکی هم انقلاب سیاسی و فکری و اندیشه‌ای در واقع. انقلاب اندیشه، فکر، سیاسی هم میگن بعضی‌ها. صنعتی و انقلاب اندیشه. ببینید انقلاب صنعتی وقتی وجود داره مثل همه کشورها فکر میکنن که
انقلاب صنعتی به جای اینکه فقر رو از بین ببره باعث افزایش فقر شد. شهر رو توسعه داد، شهرنشین توسعه پیدا کرد، ولی فاصله طبقاتی زیاد شد، بیکاری زیاد شد. میدونی اینجا این یه نکته هست که قابل دقت، مسئله بزرگی پیدا شد. و یکم انقلاب توی اندیشه ها بود، یعنی اینکه در حال متفکران نمیخواستن حرفای مسیحیت کلاسیک رو بپذیرن دیگه بدون استدلال عقلی. این خیلی مسئله بود براشون تو اون زمان. البته توی انقلاب صنعتی در انگلستان اتفاق افتاد، ولی از انقلاب فکری اندیشه خیلی خبری نبود. تو آلمان خیلی حادثه اتفاق نیفتاد. تو فرانسه بود که مأخذ و مرجع یا اصل بود که هم انقلاب صنعتی اتفاق افتاد، هم انقلاب فکری و اندیشه‌ای و یا سیاسی هم اتفاق. در فرانسه بله، تو فرانسه انقلاب هم سیاسی اتفاق افتاد و هم انقلاب صنعتی و هم فکر و اندیشه. به هر حال جامعه در قرن 18 یه جامعه پر التهابی بود. از یه طرف نمیخواست اون سنت‌های قدیمیش رو بپذیره، از این طرف هم جایگزین دنبال یه جایگزین میگشت برای خودش. دانشمندا دنبال یه جایگزین. اینه که اگوست معتقد بود که تنها راه حل اینه که ما یه علم نوبنیاد تأسیس کنیم که جواب سوالای زمان ما را بده. فرانسه ابتدای امرم اسمش رو گذاشت فیزیک اجتماعی. تحت تاثیر روش علوم تجربی گذاشتن فیزیک اجتماعی. ولی بعداً به دلیل اینکه فیزیک چی بود؟ اجتماعی، سوشال فیزیک. آگوستون گفته؟ آره، اول نگفت جامعه شناسی، اول گفت فیزیک اجتماعی. ولی این مفهومی که ایشون به کار برده بود یه آمارشناس بلژیکی هم به کار برده بود، بنابراین اون منصرف شده به جای این کلمه جامعه شناسی را به کار برد. آگوستون مسئله فیزیک اجتماعی مطرح کرده، بعد اون سوئیسی چی بود؟ کلمه یعنی عبارت فیزیک اجتماعی رو اول به کار برد، ولی چون این عبارت رو یه آمارشناس بلژیکی هم به نام کتله، آدولف کتله به کار برده بود، منصرف شد. به جای فیزیک اجتماعی کلمه جامعه شناسی را استفاده کرد و گفتش که ما احتیاج به یک علمی داریم که بتونه مشکلات جامعهمون رو چیکار کنه، حل کنه. Ya, ada dua peristiwa penting dan peristiwa besar yang terjadi pada abad 18, yaitu pertama adalah revolusi industri dan yang kedua adalah revolusi industri telah menghadirkan industri yang membuat kehidupan bangsa Eropa menjadi berubah, menjadi semakin maju, mengeruk kekayaan, banyak orang-orang yang kemudian menjadi maju dan kaya. Tapi meski demikian kita berhadapan dengan sebuah fenomena yang miris, yang memiriskan di wilayah di daratan Eropa. Misalnya seperti kemiskinan yang juga semakin bertambah, kemudian juga adanya kesenjangan sosial antara kaya dan miskin yang semakin jurangnya semakin lebar. Ini hal-hal yang tidak bisa. Revolusi industri itu kita tahu bahwasanya revolusi industri terjadi di Inggris dan kemudian di Prancis lahirlah revolusi politik, pemikiran dan pemikiran. Abad 18 masyarakat Eropa abad 18 merupakan masyarakat yang diguncang oleh berbagai isu dan permasalahan di zaman itu. Mereka menginginkan adanya suatu hal yang berbeda dengan apa itu mereka rasakan, dan itu mereka menginginkan terjadinya perubahan yang seakar-akarnya dalam bentuk revolusi.
Namun di sisi yang lain mereka belum bisa menemukan alternatif pengganti bagi kondisi yang akan mereka sehingga disinilah kemudian Auguste Comte pertama kali ketika melihat fenomena semacam ini menyatakan bahwa perlu ada sebuah teori dan untuk memahami apa yang terjadi. Dia menggunakan muncul pemikir dari Belgia yang menyebutkan bahwa yang kita perlu ilmu pengetahuan tersendiri. بله خب پس کنت در واقع پیشنهاد دهنده نام جامعه شناسی بود. دلیل و زمینه‌هاش هم توضیح دادم. حالا اگوست کنت برای که این جای این رشته و این مستحکم بشه اومد تو طبقه بندی. اولین کاری که کرد توی طبقه بندی علوم بر اساس ادراک و آشنایی و علمی که داشت جامعه شناسی تو طبقه بندی علوم قرار داد. یه جای خاصی براش تعیین کرد. به این شکل طبقه بندی علوم ترتیبش اینجوریه: اول ریاضیات، دوم هیئت، سوم فیزیک، چهارم شیمیه، پنجم زیست شناسیه و ششم جامعه شناسی. پس اگوست کنت برای استحکام این علم پیشنهادی کسی فکر نکنه که هیچ مبنایی نداره اومد تو طبقه بندی علوم قرار داد. از طبقه بندی علوم ردیفش اینجوریه: یک ریاضیات، دو هیئت، سوم فیزیک، چهارم شیمی، پنجم زیست شناسی و ششم جانشین. ببینید این Maksud surat ini hayat tuh istilah Inggris has هیئت مثلا چیز دیگه، ستاره شناسی مثلا فکر کنم یه چیز. هیئت یعنی علم ستاره شناسی، نه هیئت مذهبی نیست. Astronomi ya, bisa dikatakan bahwa Auguste Comte adalah pemikir di Eropa pertama yang memprakarsai lahirnya ilmu-ilmu sosial. Dan dalam kategorisasi ilmu sosial ini ditempatkan pada bagian sains atau ilmu. Misalnya ketika mereka membagi ada riyadiyat ya, atau matematika, kemudian ada hayat, ada fisika, ada kimia, ada ilmu lingkungan ya, dan kemudian yang terakhir memasukkan ilmu sosial. بله. چیزی که از این طبقه بندی علم روش های این علوم همانند نیست. مثلا نگاه کنید 1 2 3 4 علم اول یعنی از ریاضیات، هیئت، فیزیک روششون تحلیلیه، یعنی پدیده‌های جزئی را با همدیگه نسبت میدن و یه نتیجه میگیرن. ولی زیست شناسی و جامعه شناسی روششون چیه؟ ترکیبیه. روش ترکیبی اینه که اگر شما بخواید یه جزء رو بفهمید باید اون جزء رو در کل قرار بدید. خب اساس این مال دیدگاه کارکردگرایی است که ما بعد میخونیم اینا. دیدگاه ترکیبی یعنی اینکه فهم کارکرد و اثر یه جزء رو در کل متوجه میشید. مثل خیلی از پدیده‌هایی که شما میدونید دیگه، مثلا ممکنه که یه وسیله گران قیمت داشته باشید ولی هیچ فایده نداشته، ولی این برای خود اون دستگاه کار میکنه، ممکنه مفید باشه. یه جزء در یه دستگاه، در یه دستگاه کامپیوتر یا یه ماشین یا هر چیز دیگه، هر جا جزء در علوم قبلی جزء بررسی میکنن. اینجا میگه که دیگه‌اش ترکیبیه. در هر حال میخوام بگم که جامعه شناسی از همه علوم پیچیده‌تره و بنابراین میتونه این کار اولی که انجام داد تا پایگاه علمی جامعه شناسی مستحکم بکنه. علمش در واقع
Ya, dalam pembagian kategorisasi ilmu ini kita lihat adanya metode yang digunakan dalam masing-masing ilmunya berbeda-beda. Misalnya dalam riyadhiyat dan hayat itu yang digunakan adalah analisa, dan sementara dalam ilmu lingkungan dan juga ilmu sosial itu yang digunakan metodenya adalah metode kombinasi. Artinya kita melihat satu satu fenomena dengan fenomena yang lain, kemudian membandingkannya, dan itulah yang bisa yang menyusun sebuah ilmu. Mirip seperti misalnya perangkat komputer yang terdiri dari berbagai bagian-bagian, yang kemudian bagian-bagian itu dirakit menjadi sebuah komputer. Ilmu lingkungan maupun ilmu sosial juga seperti itu. Fenomena-fenomena atau peristiwa-peristiwa yang ada di tengah sosial atau di lingkungan itu dikumpulkan menjadi satu, dan kemudian perkumpulan itulah yang membentuk ilmu sosial atau ilmu lingkungan. بله. خب این یه کار خیلی مهمی بود که اگوستکونت انجام. کار دومی که خیلی باز مهم هست و وجه افتراق یا جدایی رو از دنیای قدیم نشونده که یه نظریه انسانشناسی مطرح کرد. Ini matrah kardi Agustkun. بله؟ Agustkun matrah kardi انسانشناسی رو. بله دیگه، یه نظریه اگوستکون مطرح کرد که البته عنوانش از طبیعت بشر، این در این مفهوم با هم دیگه مشترکن با مثلا دیدگاه‌های دیگه، ولی خب ولازم مطالب ذیلیش خیلی متفاوته. شما مثلا یادتون بیاد که افلاطون چگونه تعریف از انسان داشت، یا سنت آگوستین چگونه تعریفی داشت از آدم و حوا حرف زد، هبوط انسان هبوط آدم رو بحث کرد. یادتون هست خاطر شریفتون؟ تو ابن خلدون از فطرت حرف زد، از طبیعت حرف زد، یه چیز دیگه گفت، ولی عنوانش طبیعت بشریه. ولی این طبیعت بشری دو قسمت داره، یه قسمتش هم هوشه. طبیعت بشر دو قسمت عمده داره، یکی دل و یکی دیگه هم هوش. دل خودش موقع دو قسمته، احساسات هست و فعالیت. هوش هم در واقع دریافت و بیان. حالا البته اینجا انشاءالله به کتاب رجوع کنید میتونید بیشتر ببینید. در حال یه نظریه بود که هیچ ارجاعی به قدما نداشت، به فیلسوفان اروپایی نداشت. این خیلی مهمه. مثلا شما نگاه کنید، اگر قبلا مثلا شاید بگم یه دیدگاه زیست شناختی بوده داده به انسان، چون میخواست یه حرف نوعی بزنه باید یه انسان دیگه ای تعریف میکرد برای خودش و یه انسان دیگه ای تعریف کرد. مثلا شما معمولا اگر از کسی مثلا عشق جایگاهش کجا هست میگید حتما در قلب دیگه، ولی این گفت نه، عشق جایش زیر قده هیپوفیزه، یعنی قلب انسان رو، اون چیزی که دو قلب همه رو برد زیر قده هیپوفیز. خیلی جالبه، یعنی از نظر انسان شناختی تر، یعنی انسان طبیعی معمولی در حد حیوانات تعریف کرد. جالبش فقط از این جهته که همه را برد زیر قده هیپوفیز و درست انسان شد یک هیپوفیز، یه قده هست تو بدن انسان در ذیل مغز به نام قده هیپوفیز. میخوام بگم همه این چیزایی که ما میگیم در قلبه او برد تو مغز انسان بود. یعنی ولی یه نظریه انسانشناسی جدیدی تعریف کرد که این انسان ترکیبی است از دل و هوش. حالا اجزا داره که خب اجزاش دیگه من خواستید باید به کتاب رجوع کنید. این هم دومین کار مهمی بود که انجام داد که نظریه انسانشناسیش با متفکران غربی در واقع فرق هم نمی‌کنه که چیش از فیلسوفان، کاملا نظریه انسانشناسیش متفاوت. Ya, hal kedua yang dilakukan oleh Kant adalah bahwa dia
menyampaikan teori-teori dan pandangan-pandangan tentang antropologi yang berbeda dengan pandangan-pandangan para pemikir sebelumnya. Maksudnya pemikir sebelumnya itu terlepas dari mereka itu dari para pemikir era Yunani atau era Romawi atau era abad pertengahan dan yang lainnya. Dia menyampaikan teori-teori yang sama sekali berbeda. Misalnya ketika kita berbicara mengenai siapa manusia, berasal dari mana manusia itu, misalnya dalam teori yang disampaikan oleh San Agustin, kita masih ingat bahwa San Agustin melihat manusia dari Adam dan Hawa yang kemudian terlempar dari surga, dan dengan penjelasan yang sudah disampaikan pada pertemuan yang lalu. Atau mungkin kita bisa melihat asal manusia dari mana, seperti yang disampaikan oleh Ibnu Khaldun. Jadi istilahnya Agus Kuhn berusaha untuk menyampaikan sesuatu yang baru, yang antropologi yang baru yang belum pernah ada orang yang menyampaikannya. Misalnya ketika dikatakan bahwa manusia itu kembali pada tabiatnya, Ibnu Khaldun mengatakan seperti itu, pada tabiatnya. Nah, Agus Kuhn melihat bahwa tabiat manusia itu ada dua. Tabiat manusia itu bisa berasal dari hatinya atau berasal dari pikirannya. Hati itu yang akan menggerakkan emosi, perasaan, afeksi, dan hati itu juga bisa menjadi sumber dari gerakan dia. Sementara yang namanya otak manusia itu menerima pemahaman, menerima sesuatu pemahaman, wacana, pemikiran, dan menyampaikannya. Agus Kuhn ingin menyampaikan satu hal yang baru yang tidak disampaikan oleh para pemikir yang sebelumnya. Ketika misalnya kalau orang ditanya cinta itu berada di mana, kita akan mengatakan cinta itu adanya di hati. Hati yang kita maksud tentunya bukan hati yang ada di badan kita. Sementara Agus Kuhn menyampaikannya bahwa cinta itu berasal dari satu bagian di otak kita. Ya, jadi seakan-akan diturunkan manusia itu dari kondisi yang sakral yang tinggi kepada maujud yang tidak beda dengan kondisi, dengan alam materi murni, bahkan seperti misalnya hewan atau yang lain. اگر سوالی تا اینجا دارید بفرمایید. Sampai di sini kalau ada yang ingin disampaikan silakan. یک چیزی خلاصه‌ای هست از بحث‌های آقای آگوست کن مثلا که ما بتونیم ببینیم که نظریه ایشون راجع به این من نمیدونم کتابم و فایلش میتونم پیدا کنم براتون اگر فایل داشت. اگر نمیدونم چجوری میتونم یه نسخه کتابم به شما بدم. حالا من یه فکر کنم ببینم شاید کتابم براتون فرستم. انشالله. فارسی البته اما شما باید ترجمهش کنید. والا ما در خدمتیم استاد. من میفرستم ببینم چه اگر نشدم یه دونه پی دی اف فراهم میکنم، میگم بگیرن براتون بفرستم انشالله. خانم الیس فاطمه ظاهرا سوالی دارد. بفرمایید. Silakan Bu Elis. Pertanyaannya singkat, Ustadz. Sebetulnya kalau dari pemaparan Ustadz tadi kan kondisi sosial yang akhirnya berpengaruh juga kepada pengetahuan. Saya ingin penjelasan lebih detail lagi soal ini, sosiologi pengetahuan mungkin perspektifnya dari Ustadz. بله این سوال کوتاه البته دارم و اون اینه که با توضیح که داده شده می‌بینیم که pertanyaannya apa tadi? Apa tadi pengaruh apa? Pengaruh? Ini mungkin dari perspektif sosiologi pengetahuan, Ustadz. Jadi bagaimana pengaruh sosial itu membentuk satu sistem pengetahuan yang berbeda dari yang sebelumnya. Kan ini kan ada perkembangan sosial yang kemudian tadi muncul Agus Kuhn yang pola pikirnya itu memang pola pikir apa ya, seperti ilmu sosial. Mungkin kondisinya pada saat itu memang tengah maju ininya ilmu sainsnya itu. Jadi akhirnya ilmu sosial juga mengikuti
cara-cara seperti itu. Tapi mungkin di balik fenomena sosial itu bagaimana sih proses sebuah pengetahuan terbentuk gitu? توضیح که داده شده اصلا میفهمیم که این علوم تأثیر گرفته از مسئله رخدادهای اجتماعی و اندیشه های اجتماعی. یه سوالی که دارم اینه که چگونه ما بتونیم توضیح بدیم چگونگی به وجود آمدن علوم و یا میگن پیشرفت علوم در نگاهی به تأثیر پذیریش از تحولات اجتماعی. ببینید طبق نظریه دولت و تمدنی که داشتیم قبلا هم خدمتتون گفتم، وقتی یه دولت خب نهادهای علمی هم رشد پیدا میکنه، نهادهای علمی، نهادهای تربیتی، نهادهای غذایی همش پیدا کردن و رشد پیدا کردن، بنابراین میتونن به مسائل اجتماعیشون هم جواب خیلی راحت. الان شما نگاه کنید اروپا و آمریکا بیشتر اسلحه را اونا میسازن ولی هیچ چیز خودشون تو مملکت خودشون استفاده نمیکنن. من یا تو عربستان یا تو یمن یه عده مسلمان میکشن، یا تو سوریه یه سری مسلمان میکشن، یا تو اوکراین یه جنگ رو میندازن. بنابراین برای خودشون آرامشه، برای کشورهای دیگه ناآرامی. این نتیجهش. خب خانه‌ها چون خداوند به هر استعدادشون رشد نمیده، چرا آدما مهاجرت میکنن به آمریکا؟ چون اینجا آرامش، اونجا هیچ اتفاق خاصی خیلی مهمی نمیفته، آزادن، میخونن، مطالعه میکنن، پولم به اندازه کافی در میارن. ولی شما نگاه کنید مگه قبلا این بغدادی که الان شما هست میدونید مرکز علم دنیا بوده؟ مصر مرکز علم دنیا بوده؟ چرا اون موقعی که قدرت مستقر داشتن مرکز علم بوده؟ ولی وقتی ضعیف شده به لحاظ سیاسی، اسرائیل هم میاد تو اربیل عراق برای خودش پایگاه جاسوسی درست. عربستان سعودی هم خدمت به آمریکا میکنه، اون یکیش هم همینجور مسلمان میشه. خب این معنیش اینه که باید اول از هر چیز دولت مستقر داشت، دولت خوب داشت. امام خمینی میفرماد اصلاح جامعه از بالا شروع میشه. وقتی که آرامش باشه دولت هم از دانش بنیانها طرفداری کرد و امسال هم دیدید که تولید ملی، اشتغال و دانش بنیان. دانش بنیان یعنی همین جوانایی که سواد دارن و میرن برای خودشون مؤسسه میزنن، همه چیز هم تولید میکنن خیلی راحت. ما نه ماسک از کسی میخوام، نه واکسن از کسی میخوام، همه تولید میکنن ایرانی‌ها. چطور یه مرتبه ایرانیایی که اینقدر عقب افتاده بودن یه مرتبه اینقدر پیشرفت کردن؟ به خاطر وجود دولت اسلامی. اصل بر سر دولت هاست. و سلام نامه. Ya, kalau این اصطلاح فارسی ها و سلام نامه تمام یعنی اینکه نه اصل sebut Ustaz istilah akhir itu. و سلام نامه تمام. اصطلاح فارسیه. حالا اینا ترجمه نکردم. Dari pertanyaan itu sebenarnya bisa dijawab melalui teori yang sudah pernah disampaikan pada semester yang lalu tentang pemerintahan dan peradaban. Jika kita memiliki sebuah pemerintahan yang kuat, maka peradaban juga akan muncul. Di antara peradaban itu adalah juga masalah ilmu pengetahuan. Sebagai negara yang bisa dikatakan paling kuat di dunia saat ini, membuat senjata, yang mana senjatanya itu tidak digunakan di dalam negerinya. Tapi misalnya orang-orang Saudi membantai orang-orang Yaman atau dikirim ke Suriah sebentar untuk membunuh sebagian orang Muslim di sana. Sementara di Amerika sendiri tidak ada yang namanya peristiwa-peristiwa semacam itu. Ada ketenangan di sana. Ketika ada ketenangan, maka orang
bisa beraktivitas dengan baik. Banyak orang Islam yang mestinya orang-orang Islam kan juga memiliki kemampuan yang sama karena manusia itu memiliki. Tapi ternyata kondisinya adalah umat Islam masih belum bisa melakukan apa-apa karena memang tidak memiliki sebuah sistem pemerintahan atau negara yang kuat yang bisa mendukung gerakan-gerakan mereka untuk membangun peradaban dan untuk pergi dan hijrah ke melakukan migrasi ke wilayah-wilayah seperti di Amerika karena merasa di sana aman, bisa belajar, bisa mengembangkan ilmu, bisa mencari uang dengan cukup sehingga bisa memenuhi kebutuhan hidup mereka. Ini harus dicari dari teori yang pernah saya sampaikan tentang peradaban, pemerintahan dan peradaban. Kita saksikan juga di Iran, misalnya bisa mengeluarkan duit dan membeli. Kita lihat Iran dalam waktu yang singkat menjadi salah satu negara dalam keilmuannya. Ketika dengan pandemi COVID, kita tidak pernah mencari unsur atau bahan-bahan untuk membuat masker seperti negara-negara yang lain. Kita bikin sendiri, yang bikin vaksin sendiri tanpa ada bantuan dari pihak-pihak lain. Ini terjadi karena di Iran ada sebuah negara yang kuat dengan pemerintahan yang kuat, sementara pemimpinnya sangat peduli ilmu-ilmu dasar yang di Iran berkembangnya sangat pesat melampaui rata-rata perkembangan ilmu dan sains di dunia. Kita bisa mendapat kita beberapa puluh tahun yang lalu termasuk negara yang terbelakang. پاسخ راضی هستید یا توضیح بشود؟ Apakah jawabannya bisa diterima atau masih ada hal yang lain? Untuk Iran itu memang saya kepingin tahu lebih dalam, apakah di Iran yang dikembangkan di Iran itu, terutama ilmu-ilmu yang sifatnya apa ya, ilmu-ilmu modern seperti paradigma seperti Barat, paradigma yang berbeda dengan Barat. Itu pertanyaan yang dari barusan Ustadz pernyataan. Dari Dashdid, این سوالی دارم درباره اینکه واقعا چیزی پدیده که تو ایران وجود داره پدیده خیلی تعجب برانگیز و قابل مطالعه است. یه سوالی که برام پیش اومده اینه که آیا برای پیشرفت علوم در ایرانی که در غرب وجود داره پیروی میشه یا یک پارادایم دیگه استفاده میشه تو ایران؟ من منظور از پارادایم چیه، ولی خب علوم دو دسته است. یه علوم تجربی هست، علوم تجربی و فیزیک و اینا نداره دیگه. الکتریسیته برق ایران برق اونجا هم برق دیگه، فرق نمیکنه که ایران برق هست، نه اینکه اونجا یه چیز دیگه است اینجا. نه، موضوع و روش یکی، هر کی اون روش استفاده کنه مثلا به راحتی میتونن در واقع به قول معروف میگن که از تیشه معکوس است، از مهندسی معکوس استفاده میکنن، خیلی راحت میشه و پیشرفت هم. علوم انسانی فضاش فرق میکنه. علوم انسانی غرب اصلا به درد ما نمیخوره چون با اندیشه سر کار داره و خیلی چیزا دیگه، هم به لحاظ موضوع هم به لحاظ روش ما با اونا متفاوت هستیم. جهان بینیمون، جهان شناسیمون متفاوت. ولی علوم تجربی راحت‌تر میشه پیشرفت کرد، مثل علوم انسانی نیست. Kalau kita lihat ilmu, saya juga tidak paham apa yang dimaksud dengan dalam pertanyaan dari tentang paradigma. Cuman kalau kita mau melihat bahwa ilmu-ilmu yang berkembang di dunia ini kita bagi menjadi dua, ada ilmu yang empiris yang berdasarkan eksperimen dan pengalaman, maka kita lihat bahwa ilmu-ilmu yang seperti ini di mana-mana sama. Misalnya listrik yang ada di Eropa, di Barat, juga di Iran ada. Kita bisa memanfaatkan listrik seperti mana mereka juga memanfaatkan listrik.
Ini adalah ilmu-ilmu yang berhubungan dengan sains, yang bangunannya adalah bangunan apa namanya, uji coba dan eksperimen. Ya, itu ilmu humaniora. Kita dengan Barat tentunya berbeda, cara pandang kita berbeda, kemudian juga metodologi kita juga berbeda dengan mereka. Bisa mengikuti apa yang mereka jalani, yang mereka kembangkan, karena berbeda sama sekali dengan apa yang ada pada kita. خب راضی هستید یا نه؟ یا Apakah فاطمه؟ Cukup Ustadz. Alhamdulillah. الحمدلله. Alhamdulillah che ne ho sempre tajumena. موضوع قبل داشتیم که این همه متفکرها به 2 تا سوال جواب دادن. خب اجتماعی چجوری هست؟ در پاسخ به این سوال پیگوشکان یک مطلبی رو مطرح می‌کنه، مراحل سگانه کنت یا نظریه سگانه کنت که تحولات را در هوش بشر جستجو میکنه. مارکس تو اقتصاد جستجو میکنه، یکی ممکنه توی یه موضوع دیگه نگوش کن تاریخ بشر را در هوش جستجو، در هوش واب شین هوش، یعنی بشر چجوری موضوع نگوش کن برای اینجا 3 تا مرحله را برای هوش بشر تفکیک میکنه. یکی مرحله ربانی، خودشون میگن theological or finches state، مرحله ربانی و تخیل. یه مرحله هست، یعنی اینکه بشر فکر میکنه که همه این پدیده ها رو از راسته موجودات متافیزیکی در واقع به وجود اومدن. این ویژگی است که اروپا از قرن گذشته تا قرن 14 داره. شاید نمیدونم بت پرستی و اینجور چیزایی هم باشه، چون بعضی ترجمه ربانی کردن این مرحله دوم تحول هوش بشر از قرن 14 هست تا قرن در واقع قرن 14 است تا انقلاب فرانسه. اسمش هم گذاشتن مرحله متافیزیک. از انقلاب فرانسه به بعد اسمش گذاشتن مرحله اثباتی. مرحله اثباتی یعنی اونها یا میپذیرن که یا مشاهده بشه یا تجربه یا قابل آزمایش باشه. یعنی فلسفه اثباتی یعنی در واقع para pemikir sosiologi dari zaman dulu memiliki 2 pertanyaan dan berusaha untuk menjawab 2 pertanyaan besar. Masing-masing kita sudah melihat dari era Yunani kuno sampai pada era Augustus dalam menjawab masalah transformasi sosial yang melihat bahwa menyampaikan sebuah teori yang disebut dengan teori 3 fase atau 3 transformasi manusia, perubahan-perubahan yang ada di tengah kehidupan manusia, dan secara itu pusatnya ada pada
otak. Menyampaikan ada 3 tahapan. Dengan tahapan Rabbani, kalau dalam bahasa Farsi biasa diterjemahkan dengan Rabbani, artinya sesuatu yang berhubungan dengan khayalan, dan ini bisa dinisbatkan pula kepada kepercayaan akan Tuhan, fenomena-fenomena alam yang terjadi semuanya dikaitkan dengan kekuasaan Tuhan atau dewa yang sedang marah atau apa. Dan ini berhubungan dengan abad-abad sampai ke, termasuk diantaranya abad pertengahan sampai ke abad ke-14 Masehi. Tahapan kedua atau fase kedua yang dimulai dari abad ke-14 sampai terjadinya revolusi Prancis, disebutnya sebagai sikap. Dan yang pembuktian atau biasa disebut dengan isbati atau pembuktian, dan disinilah mulai berkembang, kecuali jika bisa dibuktikan secara eksperimen, jika tidak maka akan tertolak. از همه متفکر پرسیم ابن خلدون کن توی تحول اندیشه و هوش بشر جستجو داده. شاید مطرح نقد کرده این نظریه رو، میگه این نظریه آقای اگوسکون درست نیست. چرا مبنای کارش و ادوار تفکر قرار داده؟ اگر قراره که مبنای تفکر رو، ادوار تفکر رو تقسیم بندی کنیم، باید متفکران اون اصل رو مبنا قرار بدیم. آیا توی تفکر یونان ارسطو و افلاطون مانده آدم عادی بودن که به ما اسم گذاشتیم مرحله ربانی یا تخیلی، یا مرحله بعدی بقیه متفکر، آیا دنیای اسلام مثل دنیای اروپا؟ شاید مطرح این نظریه معتقده که آقای اگوسکون اینجا به جایی که آدمای متفکر رو مبنای تقسیم قرار میده، آدمای عادی و معمولی رو مبنای تقسیم کار تفکرش قرار میده. Syekh Mutahari mengkritik apa yang disampaikan. Menurut Syekh Mutahari ada kesalahan besar yang dilakukan oleh Kon dalam masalah ini, yaitu dia fase-fase ini dengan melandaskan pada manusia-manusia yang umum, orang-orang yang biasa. Coba tengah-tengah dunia pemikiran seperti misalnya pemikir Yunani seperti Aristoteles, seperti Plato dan yang lainnya dijadikan sebagai ukuran. Di dunia Islam ada ajaran Nabi Muhammad, apakah di dunia Islam sama dengan di dunia Eropa pada saat itu, sehingga dia menyebut fase orang membawa pemikiran yang bersifat tahayul, tentunya berbeda. Coba kalau seandainya yang dijadikan sebagai dalam mengkajinya adalah bukan orang-orang yang biasa. اگر سوالی هست در اینجا من هستم. Jika ada pertanyaan خب دارد سوال. بریم قسمت پاسخ سوال دوم. سوال دوم که از همه پرسیدیم، اونجا زبان بیان آدم ها معمولاً موقع نظم اجتماعی بگیرن زبان و ادبیاتشون رو عوض میشه. در بحث نظم اجتماعی چند تا در واقع یکی مالکیت و زبانه، یکی خانواده هست. مالکیت
Beneran Ustaz. آقای عبید سوالی داره ولی همین که soal dari silakan Ubed. Nah, Ustaz, syukran. Ya, silakan. Melihat pemikiran suaranya ya membaca Suara terganggu. Nggak ada suaranya, Ubed. pikiran teolog Barat ya Immanuel Kant, Nggak ada suaranya. dan lain-lain itu terinspirasi Putus-putus. ظاهرا این آنتن ما مشکل داره امروز. خب حالا پس درس ادامه بدیم تا اگر هر موقع آنتن خوب شد سوال شد. alright good. بله. بله. پس گفتیم در بحث نظم اجتماعی که چند تا عنصر را مورد بحث قرار میده که مذهبه، یکی مالکیت و زبانه، یکی خانواده است، یکی هم تقسیم کاره. چی؟ ببینید در مورد مذهب نظرش مثل مارکس و اینا نیست که ضد باشه. میگه مذهب دو جنبه، یه جنبه عقلی و یا همون اعتقاد جزمی داره، یه جنبه عاطفی داره که در پرستش نمودار میشه و یه جنبه عملی داره، یعنی میگه که میتونه به جامعه کمک بکنه. مذهب نظرش البته با منشأ مذهب یه جوری دیگه است، ولی اینجا در بحث مالکیت، معتقد مالکیت عبارت تجلی آثار فعالیت در اجتماع است. بعد و زبان تجلی آثار هوش در اجتماع است. وجه مشترک این دو هم یه قانون تراکمه. تجلی آثار روح. تجلی زبان تجلی. میگه بین هوش و مالکیت یه قاعده وجود داره مشترکی وجود داره، قانون تراکم میمونه. هرچند به وسیله هوش انسان تولید بشه از بین نمیره، کتاب میشه میمونه دیگه، کتاب میشه، مجله میشه، تو دنیا مجازی رعایت کرد. نکته مهمش در مورد خانواده است که حالا اصل اساسش اینه که اروپایی‌ها که خیلی هستن که قانون تراکم چیزهایی که در حوزه مالکیت یا در قانون هوش، میدونید که هوش وقتی انسان تولید هوش میشه کتاب دیگه از بین که نمیره که متراکم میشه میونه بر نسل بعدی. اینجوریه. یه تراکم یعنی روحی هم انباشته شدن. در مورد خانواده غربی را الگوشه و خانواده چند همسایه را مواد بحث خانواده هست. در مورد خانوماست که اظهار نظر میکنه. قابل توجه خانوما که میگه که در کند اظهار میداره که مرد
که فعال و باهوش است باید زن را که اساساً موجود حساس و احساسی، جامعه شناس غربی، خانوما توجه کنن این جامعه شناس غربی چی میگن. باید زن را که اساساً موجودی حساس است وادار به اطاعت کنه. به اطاعت از مرد. بله دیگه، از مرد دیگه. آره، زن باید مطیع مرد باشه. این چیزی میگن تو حرفاش یه چیز دیگه. این هم جامعه شناسشون. Agus Kun dalam menjawab pertanyaan yang kedua yaitu tentang tatanan yang ada di tatanan sosial, mengatakan bahwa tatanan sosial itu tidak lepas dari beberapa hal. Yang pertama adalah agama atau kepercayaan, ya, kepercayaan itu walaupun dia dari mana munculnya kepercayaan dan agama itu dengan cara yang mungkin ada penjelasannya tersendiri, tapi dia mengatakan bahwa agama itu punya andil dalam permasalahan emosi dan afeksi, dan juga pada praktek, pada tindakan dan praktek dan tindakan. Kemudian ketika kita berbicara mengatakan selain agama ada beberapa hal lagi, agama, kemudian kepemilikan dan bahasa. Yang terakhir tentang pembagian pekerjaan. Dalam masalah agama tadi sudah dijelaskan adanya 3 hal yang berhubungan dengan agama, yaitu rasionalitas, emosi, dan praktek atau tindakan. Sementara berkenaan dengan masalah kepemilikan, dia mengatakan bahwa karya-karya dan karya-karya dan aktivitas yang ada di dalam masyarakat. Sementara bahasa merupakan jelmaan dari pikiran yang ada di tengah masyarakat. Disinilah kemudian dia menyatakan bahwa kalau misalnya orang menggunakan dia lalu kemudian menghasilkan karya, maka karyanya itu juga layak untuk disebut sebagai sebuah kepemilikan, dan itu akan bisa diwariskan. Ada masalah keluarga, dia memiliki pandangan bahwa keluarga yang dimaksud keluarga yang ideal dan layak untuk menjadi teladan adalah keluarga versi Barat. Ada satu hal yang menarik dari Agus Kun ketika dia berbicara mengenai bagi mereka yang mengkampanyekan perempuan, bahwa pemikir Barat, sosiolog Barat yang kenamaan yaitu Agus Kun, dia mengatakan bahwa seorang pria yang dia aktif, dia bekerja, dia punya kreativitas, dia melaksanakan seperti ini harus memaksa perempuan untuk taat kepadanya dan patuh kepadanya. Maksudnya memaksa istrinya untuk patuh kepadanya. اما قسمت بعدی که در واقع تقسیم کار هست که نظم اجتماعی رو در واقع یه جوری میخواد احداث کنه، بحث 2 نوع سلسله مراتب رو مطرح میکنه. یکی سلسله مراتب دنیایی هست، یکی هم سلسله مراتب معنوی. حالا سلسله مراتب Maka Puldoro آره دیگه، پول داره دیگه، میره پول دارن میرن قرده. مراتب مالی که کارگرای بی پول. جالبه که ادبیات نگاه کن، ادبیات کشیشای مسیحیه ولی به اسم جامعه شناسی به خورد ما گونه که از آن گونه نظم بیرون از این جهان نیست که در مذهب مسیح این نظم زندگانی
هر حال خوبی هستید، شما قصه نخورید، نصیحتشون میکنه، میگه شایستگی اخلاقی داره، شما نظم معنوی روش. این سلسله اینجا علاره سلسله چی بود مال پول داره استاد؟ دنیوی مال پول داره، ثروت و قدرت دیگه. ثروت و قدرت چیز هست دنیویه. اونا که ثروت و قدرت فاقد هستن در سلسله مراتب معنوی قرار میگیرن. ولی جالبه که میگه این نظم معنوی اینجوری که مذهب مسیحی میگه نظم معنوی که من میگم مسیحی میگه نیست، بلکه از اون حرفایی است که من میگم به ارتباط به اون دنیا نداره، همه چی هست تو این دنیا. این هم بعد جالبتر از همه اینه که توی همین سلسله مراتبی برای قدرت معنوی وظایفی رو تعیین میکنه. یعنی میگه قدرت معنوی 3 تا وظیفه داره. 1. احساسات آدمیان را به منظور کار مشترک متحد گرداند. 1. احساسات آدمیان را به منظور کار مشترک متحد گرداند. 2. حق حکومت کنندگان را هم محفوظ بدارد. 3. خودکامگی و خودپرستی توانگران و قدرتمندان را تعدیل کنه. نمیگه مثل مارکس برشون بجنگه این کار رو بکنه، نه میگه تعدیل کنه. چی تعدیل کنه؟ پس 1. احساسات آدمیان را به منظور کار مشترک متحد گرداند. 2. حق حکومت کنندگان را محفوظ بدارد. 3. خودکامگی و خودپرستی توانگران و قدرتمندان را تعدیل کنه. این وظایف قدرت معنوی است. در هر حال میخوام بگم اگوستین تو جامعه شناسیش دیدگاهی که در مورد زن داشت همون دیدگاه مسیحیت قبلی است که میگه باید مطابقت کنه و همین که تو بحث قدرت معنوی همون حرفای قدما را زد ولی اسمش گذاشت جامعه شناسی. Ya, dalam masalah pembagian kerja, Agustin meyakini bahwa ada pembagiannya, ada serangkaian tahapan-tahapan duniawi dan serangkaian tahapan-tahapan silsilah atau rangkaian apa namanya tingkatan atau tingkatan-tingkatan duniawi ini para pemodal, mereka yang memiliki orang-orang kaya. Sementara untuk masalah rangkaian apa namanya itu adalah milik kelompok buruh. Ini adalah kata-kata yang lebih mirip dengan apa yang kita saksikan pada abad pertengahan. Yang biasa gereja-gereja pada saat itu ternyata disampaikan begitu oleh seorang seperti Agustin. Tapi dia mengatakan bahwa yang dimaksud dengan makna yang untuk para kaum buruh itu bukan yang ada hubungannya dengan akhirat, dengan surga dan neraka, tidak, tapi untuk kehidupan dunia. Karena itu dia menyampaikan 3 hal penting bahwa sentimen atau emosi itu harus bersama-sama. Yang kedua bahwa prinsip yang berikutnya adalah bahwa hak mereka yang memimpin, hak mereka para pembuat kebijakan, pemimpin melakukan suatu kezaliman atau kelaliman, kesemenang-menangan, maka hendaknya dinetralisasi. Tidak mengatakan bahwa harus diperangi, tapi harus dinetralisasi. Ya, ini خب این بنابراین ما 2 تا سوال در مورد کنجکاوی که تحولات خیلی با نظر قدیم تفاوت اصولی و اساسی نداشت، علیرغم ادعا که کردن جناب آقای
درست کن. Yes, mana sampai. Ini adalah yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini berkenaan dengan Akuspon. Kita lihat bahwa dia menjawab sebut di awal pertemuan kita bahwa ini adalah pertanyaan inti para pemikir sosiologi ilmu sosial, dan dia bisa menjawabnya, dan kita lihat jawaban-jawaban dia walaupun terkesan ada perbedaan tapi secara intinya tidak banyak berbeda dengan ini yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini pada pembahasan tentang Akuspon. Kalau ada yang mau ditanyakan silakan. اون دو تا سوال بزرگ جامعه شناسی تا مرحله متفکران اسلام میرسیم، یعنی چجوری اونها جواب میدهد بحث میشه. دیگه ابن خلدون بدون تو سوال جواب مسلمین نه بقیه متفکرای جدیدن جواب میدن. آره، چون ما درسمون اینجا نیست. یعنی بحث گسترده داره این درباره این دو سوال. بله. ولی کی ما میتونیم اون برسیم؟ که ما اون ترم درس دادیم دیگه. هنوز من متوجه نشدم به عنوان. میدونم شما چی میگی. ما دانشگاه خودمون 4 واحد میگیم، برای شما 2 واحد میذارن. فقط آقای ابن خلدون گفته شده. ولی برای ما این دو تا سوال باید ما سعی بکنیم یک نظریه یعنی کار جمعی باشیم این جواب بدیم، چون من متوجه می شدم که این اسلام خیلی غنی برای این پاسخ دادن این سواله. با هم چاپ کنیم. با کمک شما. پس اینطوری میشه. هنوز جایی داره که برای بحثش. بله میشه کار کرد. پایان‌نامه رو میتونه بگید. این جواب این آگوستون درباره 4 مطلب مطرح کرده خیلی تنگ و خیلی یعنی گسترده. اصول الدین داریم، یعنی تو با نظم شدن نظمی، یعنی جواب سوال دومش خیلی عالیه درباره این بحث دین. بله میشه. انشاءالله دوباره تحقیق میشیم. من در خدمتتون هستم. کار از دستم در کمک انشاءالله. شما علاقه دارید که هفته بعد در نماز صحبت کنیم؟ بله. برمیگرده به خودتون استاد. نه ما چون دوکه ما مطرح میکنیم. انشاءالله. اسامیش عرض فرمودید به عنوان یعنی نبی میگن، یعنی قائل میکنه. اون کیهان؟ هفته گذشته فرمودید 4 نفر اون کندرس سمسیمون تورگو. یا بله. خود اروپایی ها میگن، یعنی اینا پیام جدید آوردن برای پاریس. اون اسامی اونها پیدا کنیم. ببینم من اگه کتابش داشتم من دارم، من که بتونم، تو کتاب من هست. تورگو کنم. مثلا زیر
زیر موضوع چیه؟ اسامی ایشون هم میاد؟ اینها بحث چیز دیگه، قرن 18 و تحولات تاریخیه، تقسیم بندی که در مورد تاریخ بله. داره. حالا ببینم من اصل کتاب در نکنید. حتما یه کاری به خاطر همه شما سعی کنم، اگر هم نبود سعی کنم یه فایل PDF پیدا کنم براتون بفرستم. بله انشاءالله. مشکور. تشکر. اگر سوالی دارید بازم من خدمتتون هستم. من رو هم از دعای خودتون فراموش نکنید در نمازاتون. انشالله من یه روزی بیام شما رو از نزدیک اندونزی ببینم. انشالله. خب اگر سوالی نیست من شما رو به خدا میسپارم تا هفته آینده. التماس دعا داریم. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا نگهدار. خدا حافظ زحمت. Terima kasih Ustadz Hafid. Sama-sama. Ya. Oke, saya permisi dulu ya, mau ngajar lagi. Ya, Masih ada 2 kelas lagi saya harus ngajar. Habis itu pulang ke Kelas Depok, dari Depok saya ke Pekalongan. Untungnya nggak nyetir sendiri, untungnya. Kalau nyetir sendiri ya bisa. Masih ada ngajar majelis taklim sama ngajar hauzah. Saya mau hadiri ya. Oh ya Bu Eli sudah dikirim belum sama Zulfa formanya? Oh iya kemarin Ustadz maghrib menjelang Isya lah, maghriban nyampe alhamdulillah. Mau ngirim dari sini, cuman kan kesulitan. Masih beda lagi baru ya. Yang karen ya? Nah, karen memang lebih enak daripada Albors. Albors Ustadz. Oh, Albors yang dikirim. Iya. Iya, boleh tuh yang baru boleh nyoba. Ada. Kalau ada. Kontak aja pada yang punya. Saya kan kebetulan kalau mau ke Cirende dari rumah lebih dekat. Ya bukan lebih dekat sih. Iya. Kabarin aja. Jauh. Di Sadra juga deket saya ke situ. Kalau mau nitip ke Sadra juga boleh. Oh ya gitu lebih enak sih. Emang Bu Eli, kirain saya juga. bukan orang Sukabumi. Kirain Sukabumi. Bukan Sukabumi. Iya. Sukabumi. Mana? Cibadak. Sukabuminya Cicurug. Hauzah dong. Belum tahu Hauzah di mana. Hauzah itu kan di Caringin, pasar Caringin. Masuk ke dalam Cijeruk, tapi itu Hauzah laki-laki. Oh, Hauzah laki-laki. Kalau Cicurug emang banyak pesantren sih. Pokoknya pesantren paling kecil. enak deket dari Cihideung. Oh, dari sini. Cigombong kan ya nggak jauh juga dari Cigombong sih. Tapi masuknya kalau saya biasa masuk lewat ya. Cijeruk. Oh, Cijeruk yang Villa Aikes iya, ya? Betul. Oh, di situ ada Hauzah tadi. Kan berarti banyak di sana ya, banyak penghuninya ya. Kalau dulu kan sekali-kali aja dipakai. Sekarang ada terus. Saya ngajar sana seminggu sekali. Tempatnya. Ya, ya enak nggak enak. Jauh. Oke, saya izin ya mau ngajar.
Ustaz. Waalaikumsalam.